El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un eco de las campanas de la Catedral de Santiago. Javier, no salgas esta noche, hijo, que la ciudad está embravecida. Pero yo, con 28 años y el corazón hecho trizas por un amor que nunca fue, ignoré su súplica y me lancé a las calles empedradas de Bilbao, donde la lluvia caía como lágrimas de los dioses vascos. La medianoche me encontró solo, tambaleándome por el casco viejo, con el aliento cargado de vino tinto y rabia, cuando de pronto, las luces azules destellaron como un veredicto divino, me detuvieron. «¡Alto ahí, cabrón! ¿Qué coño haces gritando como un loco en medio de la calle?», ladró el policía desde la patrulla, su voz ronca cortando la niebla como un cuchillo. Yo, con las manos en alto y el alma al desnudo, solo pude balbucear algo sobre un traidor que me había roto el corazón, pero él no escuchaba, en cambio. Sus ojos, oscuros como el Nervión en tormenta, se clavaron en mí con una mezcla de autoridad y algo más, algo que me erizó la piel. «Sube a mi coche», murmuró entonces, no como orden, sino como una invitación prohibida, y en ese instante, supe que mi vida acababa de torcerse en un callejón sin salida. Bilbao, mi Bilbao, la ciudad de hierro y niebla, donde el Guggenheim brilla como un sueño moderno entre las ruinas industriales, siempre ha sido un laberinto de secretos. Nací en un barrio obrero de Deusto, hijo de una familia vasca de toda la vida, mi padre, un siderúrgico jubilado que aún huele a metal fundido, y mi madre, con sus manos callosas de cocinar pinchos en la taberna familiar. Crecí oyendo euskera susurrado en las plazas, flamenco improvisado en las fiestas de San Mamés, y las historias de Echecoandre que tejen el destino con lana de oveja lacha. Pero yo, Javier Echevarría, siempre fui el raro. El chico que prefería los libros de Lorca a los partidos del Athletic, el que robaba miradas a los mozos en la playa de Sopelana en lugar de perseguir faldas. Mi secreto, mi amor por los hombres, era un peso que cargaba como la cruz de la Semana Santa, invisible pero aplastante. Aquella noche, todo estalló por culpa de Miguel. Habíamos sido amantes durante 2 años, un romance clandestino que se cocía en moteles baratos de hecho y besos robados en el funicular de Archanda. Él, con su sonrisa de galán de cine español y su trabajo en una constructora, me juraba amor eterno mientras su anillo de casado brillaba en la mesita de noche. «Es solo un trámite, Javi, mi mujer no significa nada», me decía, y yo, idiota romántico, le creía. Hasta que lo vi con ella en la Plaza Nueva, riendo como si yo no existiera, con un niño de la mano que podría haber sido mío en otra vida. El dolor me impulsó a beber hasta el olvido, y el olvido me llevó a gritar su nombre en la calle, maldiciendo a los cielos y a los santos vascos por igual. El policía, Fernando de nombre, lo supe después, cuando su placa relució bajo la luz del salpicadero, no era como los demás. Alto, con hombros de torero y una barba incipiente que le daba un aire de bandido romántico, conducía la patrulla con una calma que contrastaba con el caos de mi interior. «Siéntate y cierra la boca, o te llevo directo a la comisaría», gruñó, pero sus ojos traicionaban la orden, había curiosidad, quizás lástima, o algo más profundo que el uniforme no podía ocultar. En lugar de interrogarme, me ofreció un cigarro, un ducados, por supuesto, el vicio de los hombres de verdad en esta tierra, y me preguntó, casi en un susurro, «¿Qué te ha hecho tanto daño, chaval?». Yo, con la lengua suelta por el alcohol, le conté todo, el engaño de Miguel, la hipocresía de una sociedad que aplaude el amor hétero en las bodas de la familia pero escupe sobre el nuestro en las sombras. Llegamos a una comisaría improvisada en las afueras, un edificio gris junto al puente de Deusto, donde la lluvia azotaba los cristales como un lamento. En vez de esposarme, Fernando me llevó a una sala de interrogatorios vacía, me sirvió un café solo y se sentó frente a mí, quitándose la gorra con un gesto que reveló mechones castaños revueltos. «Mira, Javier», había leído mi DNI en el bolsillo, «en Bilbao hemos visto de todo, ETA, la crisis, el auge de los hipsters en el casco. Pero el amor. El amor es lo que nos jode de verdad». Sus palabras me golpearon como un chaparrón de verano. ¿Cómo sabía él de eso? ¿Era solo empatía de un poli curtido, o algo personal? No pregunté, en cambio, lo miré, realmente lo miré, y vi en sus ojos el reflejo de mi propia soledad. Un abismo compartido. Pasamos la noche hablando, o mejor dicho, yo vomitando mi alma y él escuchando con una paciencia que rayaba en lo sagrado. Me contó anécdotas de su patrulla, el borracho que confundió el Guggenheim con un ovni, la pareja de abuelas que regentaba una sidrería y desafiaba a los jóvenes con sus bailes de chalaparta. Pero entre risas, dejó caer fragmentos de su vida,
viudo joven, un accidente de coche que se llevó a su esposa hace 5 años, y un hijo de 10 que lo esperaba en un piso de Santuchu. La vida te da zarpazos, Javi, pero hay que seguir remando río arriba, dijo, y su mano rozó la mía sobre la mesa, un toque eléctrico que duró un segundo de más. Al amanecer, en lugar de una multa, me dio su número, llámame si necesitas un amigo. O algo más. Salí de allí con el corazón latiendo como un tambor de la fiesta de la Virgen Blanca, preguntándome si el destino, caprichoso como un torero en la arena, acababa de lanzarme una nueva cornada. Los días siguientes fueron un torbellino. Intenté volver a la normalidad, clases en la universidad, donde daba talleres de literatura vasca a estudiantes que preferían TikTok a los versos de Ochote, tardes en la taberna de mis padres, sirviendo chacoli a clientes que bromeaban sobre mi soltería con guiños homofóbicos disfrazados de humor vasco. Pero Fernando se colaba en mis pensamientos como la niebla del Nervión, su voz grave, su olor a colonia barata y cuero, la forma en que me miró como si yo fuera el único hombre en el mundo. Le escribí un mensaje torpe, gracias por anoche. ¿Café? Respondió al instante, en el Café Iruña, a las 7. No llegues tarde. El Café Iruña, relicto modernista en el corazón de Bilbao, era el lugar perfecto para un primer encuentro, mesas de mármol, espejos que multiplicaban las miradas, y el aroma a churros que te hacía olvidar los pecados. Llegué nervioso, con una camisa planchada que olía a la lavanda de mi madre, y allí estaba él, sin uniforme, en vaqueros y jersey, luciendo como un extra de una película de Almodóvar. «Has venido», dijo con una sonrisa que iluminó la penumbra, y de pronto, el mundo se redujo a nosotros dos. Hablamos de todo y de nada, de la última regata en la ría, de cómo el Athletic nos unía en la fe ciega, de los libros que nos salvaron, él, Unamuno, yo, Miró. Pero bajo las palabras, latía la tensión, un hilo invisible que nos ataba. Cuando salimos, la lluvia había cesado, dejando un Bilbao reluciente bajo las farolas. Caminamos por las 7 calles, deteniéndonos en una plaza donde un grupo de músicos tocaba jotas improvisadas. Él me tomó la mano, fugaz pero firme, y susurró, no sé qué coño me pasa contigo, Javi, pero no quiero que pare. Mi corazón dio un vuelco, por primera vez, sentía que el amor no era una trampa, sino una promesa. Nos besamos allí, bajo la estatua de un santo olvidado, un beso torpe y hambriento que sabía a esperanza y a riesgo. Pero en el fondo, sabía que esto era solo el principio de una tormenta mayor. Las semanas siguientes fueron un idilio robado, de esos que te hacen creer en los milagros de la Virgen de Begoña. Fernando y yo nos veíamos a hurtadillas, almuerzos en sidrerías ocultas de las arenas, donde el chacoli fluía como confesiones, noches en su piso de Santuchu, un ático modesto con vistas al monte Archanda, donde el hijo dormía en la habitación contigua y nosotros nos amábamos en silencio, con la urgencia de los condenados. Él era todo lo que Miguel nunca fue, tierno sin ser débil, fuerte sin ser cruel. Me contaba historias de su juventud en un pueblo de La Rioja, de cómo se alistó en la policía para proteger a los suyos, y de la culpa que lo carcomía por no haber salvado a su esposa en aquel accidente. Era mi deber, Javi, y fallé, confesaba, y yo lo abrazaba, besando las cicatrices invisibles de su alma. Pero el paraíso tiene grietas, y las nuestras empezaron a aparecer pronto. Su hijo, Iker, un chaval de ojos vivaces y pelo revuelto como el mío de niño, me miró con recelo la primera vez que me vio. «Papá, ¿quién es este tío?» «¿Es tu nuevo amigo?», preguntó con la inocencia brutal de los 10 años, y Fernando palideció, inventando una excusa sobre un compañero de trabajo. Aquel momento me dolió como una puñalada, yo quería ser más, quería ser parte de su mundo, no un secreto en las sombras. «Dame tiempo, amor», me suplicó él después, mientras hacíamos el amor con la puerta entreabierta. «¿Y qué eres lo único que me queda de ella?» «No lo entiendo todo aún». Asentí, pero la semilla de la duda se plantó. ¿Cuánto tiempo? ¿Hasta cuándo seríamos amantes a media luz? Mientras tanto, mi propia familia empezaba a olfatear el aire. Mi madre, con su intuición de bruja vasca, me acorraló una tarde en la cocina. «¿Qué te traes con ese policía, Javier? Te veo radiante, pero con ojeras de quien no duerme por amor prohibido». Intenté negarlo, pero ella, con las manos en la masa de un pastel vasco, me miró fijo. «En esta casa no hay secretos que duren. Recuerda a tu tío Ander, el que se fue a Madrid por ser diferente. No quiero perderte a ti también».
Mi tío Ander, el fantasma de la familia, gay en los 70, exiliado por la vergüenza, muerto joven de sida en el anonimato. Sus palabras me helaron, amaba a mi familia, pero su amor era condicional, teñido de ese catolicismo vasco que bendice el sufrimiento pero maldice la pasión. El conflicto estalló una noche de viernes, en plena Astenagusía, cuando las calles de Bilbao se convierten en un carnaval de fuegos artificiales y barriles de vino. Fernando y yo habíamos planeado una escapada discreta a la playa de Plencia, pero Iker cayó enfermo, una gripe que lo dejó postrado, y él canceló en el último minuto. Solo, con el corazón herido, me uní a la fiesta en la plaza del teatro, bebiendo calimocho con viejos amigos. Allí estaba Miguel, por supuesto, con su esposa al brazo, riendo como si no me hubiera destrozado. El alcohol avivó el fuego, lo confronté, gritando en euskera y castellano mezclado: «Eres un hipócrita de mierda. Un maricón casado que juega con corazones». La multitud se arremolinó, algunos aplaudiendo mi valentía, otros murmurando «pobre loco». La policía llegó rápido, y adivinen quién lideraba el grupo: Fernando, con el rostro pálido como la luna llena. Me esposó él mismo, sus manos temblando en mis muñecas, y me metió en la parte trasera de la patrulla mientras la fiesta continuaba ajena. «¿Qué coño haces, Javi? ¿Quieres que nos hundan a los dos?», siseó una vez solos, su voz quebrada por la furia y el miedo. Yo, con lágrimas de rabia, le espeté: «Tú eres el que se esconde». «¿Cuánto tiempo más, Fernando? Hasta que Iker crezca y te odie por lo que soy». El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el rugido del motor. Me llevó a casa en vez de a la comisaría, pero el daño estaba hecho. Al bajar del coche, me dio un beso rápido, desesperado, y murmuró: «Esto no puede seguir así. Mañana hablamos». Pero no hablamos. Al día siguiente, su teléfono sonaba en vacío, y un mensaje llegó como un mazazo: «Necesito espacio». Por Iker. Lo siento. El abandono me hundió en un pozo de autocompasión. Pasé días en mi piso de Abando, un cuchitril con vistas al tranvía, ignorando las llamadas de mi madre y bebiendo solo al ritmo de boleros de Sabina. Recordaba cada detalle de Fernando, la forma en que su risa retumbaba como truenos en la ría, como me llamaba mi vasco en la intimidad, el tatuaje de una cruz vasca en su hombro que besaba como un juramento. ¿Era yo el problema? ¿Mi impaciencia, mi necesidad de gritar al mundo lo que sentía? Una noche, en un arrebato, busqué en redes sociales y encontré su perfil, fotos con Iker en el zoo de Cabárceno, con compañeros de la comisaría en barbacoas, y una, enterrada en el pasado, que me dejó sin aliento, él, más joven, abrazando a un hombre de cabello rubio en una playa de Cantabria. ¿Un ex? ¿Un hermano? El pie de foto, borroso por el tiempo, decía hermanos en la lucha. Pero algo en esa imagen me inquietó, un secreto que flotaba como niebla. La comprensión llegó de golpe, como un chaparrón inesperado. Fui a su piso un atardecer de otoño, armado con una botella de Rioja y el coraje de un toro en Pamplona. Iker abrió la puerta, su fiebre pasada pero los ojos aún grandes de pregunta: ¿eres el amigo de papá? Fernando apareció detrás, desaliñado, con ojeras que delataban noches en vela. «Javi, no es buen momento», empezó, pero yo lo interrumpí, entrando como un vendaval: «Basta de excusas. Si me quieres, dilo. Si no, déjame ir de una vez». Nos miramos, el aire cargado de electricidad, y entonces Iker, con voz infantil, soltó la bomba: «Papá llora por las noches, dice que te echa de menos pero que la abuela no lo entendería». Fernando se derrumbó, abrazando a su hijo, y yo supe que el muro entre nosotros era más alto de lo que imaginaba. Hablamos hasta el alba, en la cocina diminuta, con Iker dormido en el sofá. Me confesó su terror: su madre, una viuda devota de la cofradía de la Semana Santa, lo crió con cuentos de pecado y redención. Ser gay en un pueblo riojano es como ser hereje en la Inquisición, Javi. Mi hermano mayor se suicidó por lo mismo, y yo juré no repetir la historia. Lágrimas rodaron por sus mejillas curtidas, y yo lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Aquí, en Bilbao, podemos ser libres. La ciudad nos acoge, como el Nervión abraza sus puentes. Aquella noche, no hicimos el amor, solo nos sostuvimos, dos almas rotas soldándose en la penumbra. Pero el destino, cruel como un maleficio vasco, tenía otros planes. El invierno llegó a Bilbao como un amante traicionero.
vientos gélidos del Cantábrico que azotaban las grúas del puerto, y nieblas que envolvían el casco viejo en un sudario de misterio. Nuestra relación floreció en ese frío, un bálsamo contra las tormentas internas. Fernando empezó a integrarme en su vida. Cenas familiares donde Iker me pedía que le contara cuentos de Txakurrak, lobos vascos que guardían los montes, y caminatas por el monte Pagasarri, donde el verde eterno nos recordaba que el amor, como la naturaleza vasca, resiste. Él, poco a poco, se abrió, me mostró fotos de su hermano, el hermano en la lucha de aquella imagen antigua. Un activista gay que murió en los 80, víctima de la represión franquista residual. Era mi héroe, Javi. ¿Y tú? Tú eres mi redención. Pero la felicidad es frágil como un vaso de cristal en una taberna abarrotada. El primer golpe vino de mi lado, mi padre, en un arranque de machismo vasco, me confrontó tras verme salir del piso de Fernando. Hijo, no me jodas. ¿Estás con un poli? Y encima. Eso, rugió, su rostro enrojecido por el pacharán. Intenté explicarle, con voz temblorosa, papá, es amor de verdad. No como con Miguel. Pero él, con los puños cerrados como en sus días de juventud en la fábrica, espetó, amor de maricones. En esta familia, somos hombres de verdad. O cambias, o no entras más por esa puerta. Mi madre lloró en silencio, dividida entre la tradición y el instinto maternal, pero no intervino. Salí de allí hecho pedazos, refugiándome en los brazos de Fernando, quien me curó con besos y promesas. Lucharemos juntos, mi vida. El segundo golpe fue más insidioso, Miguel reapareció, como una mala hierba en el jardín de Hecho. Me envió mensajes, primero arrepentidos, fui un cobarde, Javi, pero te amo, luego chantajistas. Si no me das otra oportunidad, le cuento a tu poli sobre nosotros. Incluyendo lo de aquella noche en el motel, cuando grabé el vídeo. Mi estómago se revolvió, recordaba esa noche, ebrios de deseo y vino, cuando él insistió en el móvil encendido para recuerdos. ¿Era una amenaza real? Fernando, al enterarse, se puso lívido, no le hagas caso, es un cerdo. Pero si hay vídeo. Joder, mi trabajo, Iker. La duda se instaló entre nosotros como una sombra, ¿me culpaba él a mí? ¿Era yo el portador del virus de la vergüenza? La tensión culminó en una noche de tormenta, cuando el mar rugía contra los acantilados de Punta Lucero. Habíamos planeado una cena romántica en el restaurante Calla, famoso por sus cocochas al pil pil, pero la discusión estalló antes de salir. No puedo vivir con miedo, Fernando. Si Miguel suelta esa mierda, lo enfrentamos. Juntos, grité, y él, con voz quebrada, replicó, fácil para ti decirlo. Tú no tienes un hijo que proteger. Yo ya perdí a una familia, no perderé a Iker por tu orgullo. Sus palabras me cortaron como un chistorra mal asado, ¿orgullo? ¿Era eso lo que él veía en mí? Salí dando un portazo, bajo la lluvia torrencial, y me perdí en las calles de Portugalete, donde el puente colgante se mecía como mi alma. Horas después, empapado y temblando, llamé a la puerta de mi ex. Miguel abrió con una sonrisa lobuna, oliendo a colonia, cara y traición. Sabía que vendrías, Javi. Siempre lo haces. Me invitó a pasar, ofreciéndome un coñac que acepté por desesperación. Hablamos, o mejor, él manipuló, promesas de divorcio, viajes a Madrid, un futuro hétero para contentar a la familia. Pero en sus ojos vi la verdad, era un depredador, y yo, su presa eterna. Cuando intenté irme, me retuvo, su mano en mi brazo como una garra, quédate. Demuéstrale a tu poli que no valgo nada. El beso que siguió fue asco puro, un recordatorio de lo que había sido. Me zafé, huyendo al amanecer, pero el daño estaba hecho. Fernando, que había salido a buscarme en la patrulla, me vio salir del edificio de Miguel, interpretando la escena como una traición. ¡Hijo de puta! ¿Esto es lo que querías? Volver con él para joderme, me espetó al amanecer, en el parking del supermercado, donde nos encontramos por azar. Sus ojos, rojos de insomnio y celos, me atravesaron. Intenté explicarle, el chantaje, el vídeo, mi estupidez, pero él no escuchaba, lárgate de mi vida. No quiero verte más. Me dejó allí, bajo la llovizna perpetua, con el corazón hecho trizas. Regresé a mi piso, donde mi madre me esperaba con un plato de marmitaco y lágrimas. Hijo, el amor no es una batalla.
Es un hogar. ¿Pero qué hogar, si el mío se desmoronaba? Los días se convirtieron en un limbo gris. Fernando me bloqueó, y yo, en un arrebato de dolor, borré todo rastro de él, fotos, mensajes, el olor de su colonia en mi almohada. Me sumergí en el trabajo, dando clases sobre la literatura queer vasca, a Chaga, el bailarín invisible de los deseos reprimidos, pero cada verso era un puñal. Miguel, triunfante, me acosaba con llamadas, pero las ignoré, sabiendo que su poder era ilusión. Hasta que llegó el giro, una carta anónima en mi buzón, con un USB dentro. Al reproducirlo en mi portátil, vi el vídeo, no era lo que temía. Era Fernando, años atrás, en una manifestación LGTB en Madrid, besando a su hermano en un abrazo fraternal, gritando consignas contra la homofobia. La nota adjunta, en letra temblorosa, la verdad duele, pero libera. Perdóname. F. El mundo se detuvo. ¿Por qué me lo enviaba ahora? ¿Era una disculpa, o un adiós definitivo? Corrí a su piso, el corazón latiendo como el tambor de una romería. Iker abrió, con una sonrisa, Javi. Papá está triste. Dice que te quiere pero que es un cobarde. Fernando, en la sala, con una cerveza en la mano y el uniforme a medio quitar, se levantó como un sonámbulo. Vine por la verdad, dije, mostrando el USB. Él palideció, luego se derrumbó en mis brazos, lo grabé para protegerme, Javi. En mi trabajo, un poligay es un blanco fácil. Pero contigo. Contigo quise ser libre. Nos besamos entonces, un beso salado de lágrimas y redención. Pero el abrazo se interrumpió con un golpe en la puerta, su madre, llegada de improviso desde La Rioja, con maletas y reproches. Fernando, ¿qué es esto? ¿Un hombre en tu casa? Con Iker delante, chilló ella, cruzando el umbral como una furia bíblica. El caos estalló, acusaciones, llantos, Iker escondido en su cuarto. Fernando, por primera vez, no cedió. Madre, este es Javier. Mi amor. Y si no lo aceptas, vete. Ella, con el rostro surcado de arrugas de viudez y fe ciega, se marchó maldiciendo. Pero en sus ojos vi un atisbo de duda, de grieta en su armadura. Aquella noche, exhaustos, nos amamos con la ferocidad de quien ha rozado el abismo. Pero el destino, tenaz como el musgo en las paredes del casco, guardaba su carta más cruel. La primavera trajo a Bilbao un respiro efímero, cerezos en flor a lo largo del campo volantín, y el aroma a churros fritos que se colaba por las ventanas abiertas. Nuestra reconciliación fue un renacer. Fernando solicitó un traslado a una unidad más discreta, lejos de los ojos chismosos de la comisaría central, y yo empecé terapia con un psicólogo queer de la asociación Hey2, desentrañando las raíces de mi ira. Iker, el puente entre nosotros, nos unía con su inocencia. Papá, Javi se queda a dormir. Podemos hacer torrijas los tres. Esas palabras eran bálsamo, un vislumbre de familia improvisada, como las de las novelas de Delibes, donde el amor trasciende la sangre. Pero los secretos, como el euskera antiguo, tienen raíces profundas y venenosas. Una mañana, mientras preparaba café en el piso de Fernando, encontré una caja bajo la cama. Cartas amarillentas, fotos desvaídas, y un diario con tapas de cuero gastado. Curiosidad fatal, lo abrí, y las palabras de Fernando, garabateadas en tinta desvaída, me golpearon como un oleaje. 15 de marzo de 2010, hoy besé a Raúl por primera vez. No es solo curiosidad, es quien soy. Pero ella, mi prometida, espera un anillo. Dios, perdóname. Raúl, el hombre de la playa en la foto. No un hermano, sino un amante. Fernando había mentido, no por maldad, sino por vergüenza. Su matrimonio había sido una farsa desde el principio, un escudo contra la familia y la sociedad. El dolor me cegó. ¿Todo era mentira? ¿Su duelo por la esposa era culpa por traicionarla con hombres? Confronté a Fernando esa noche, en el salón, con el diario en la mano como una espada. Dime que no me has usado como redención barata. ¿Cuánto de ti es verdad? Él, pálido como un fantasma de la ría, se arrodilló. Javi, era joven, aterrado. Me casé para callar las voces, pero la amaba a mi manera. Su muerte me liberó, pero también me encadenó a la culpa. Contigo, es real. Te juro por Iker.
Lágrimas surcaban su rostro, pero la duda era un gusano. ¿Podía confiar en un hombre que se había construido de medias verdades? La fractura se ensanchó con la llegada de Raúl. Él, ahora un profesor de historia en Vitoria, contactó a Fernando tras ver una foto nuestra en redes. Un error mío, una publicación impulsiva en Instagram. Hermano, ¿sigues en el armario? Vi tu historia. Si necesitas hablar, escribió. Fernando, en pánico, le contó todo, y Raúl, impulsivo como un gazapo en celo, vino a Bilbao sin avisar. Lo encontré en su cocina una tarde, riendo con Fernando sobre recuerdos compartidos. ¿Recuerdas aquella noche en el bar de Logroño, cuando bailamos tango con extraños? Celos, irracionales pero voraces, me consumieron. ¿Quién es él para ti ahora?, exigí, y Fernando, acorralado, mintió de nuevo, solo un viejo amigo. La mentira fue la gota que colmó el vaso. Esa noche, en una discusión que hizo temblar las paredes, le grité: «Eres un cobarde eterno». Yo me abrí como un libro, y tú sigues con páginas en blanco. Él, herido en su orgullo de poli, replicó: «Y tú eres un niño caprichoso que quiere el mundo a sus pies». ¿Crees que es fácil? Tengo un hijo, un trabajo, una madre que reza por mi alma. Iker, despertado por los gritos, entró llorando: «No peleéis. Javi, quédate, por favor». Aquel llanto infantil me rompió, abracé al niño, pero mi corazón ya había huido. Huí a mi piso, donde el silencio era un juez implacable. Días de agonía, ignoré sus llamadas, borré su número, y me perdí en la biblioteca de la universidad, devorando textos sobre amores imposibles, García Lorca, el poeta mártir de Granada. Miguel, oliendo la debilidad, reapareció con flores y promesas: «Déjalo, Javi. Él no te merece». Yo sí. Pero su tacto era veneno, lo rechacé, sabiendo que era un ciclo vicioso. La verdadera tormenta llegó con una llamada de la comisaría: Fernando había sido suspendido. Un compañero, envidioso o chivato, había filtrado rumores sobre el poli maricón a la prensa local. Titulares en Deia: escándalo en la Ertzaintza, agente implicado en romance controvertido. El escándalo explotó como una bomba en Semana Santa. Bilbao, ciudad de cofradías y procesiones, se dividió. Unos lo apoyaban en manifestaciones improvisadas frente al ayuntamiento, con banderas arcoíris ondeando junto a Ikurriñas; otros, los ultras del viejo orden, lo tildaban de perversión en foros anónimos. Su madre cortó todo contacto, desterrándolo como a un leproso. Iker, en el colegio, sufrió burlas que lo marcaron como hijo de maricón. Fernando, destrozado, vino a mi puerta una noche de truenos: «Perdóname, Javi. Todo por mi culpa. Si no me hubieras conocido». Lo dejé entrar, pero el abrazo fue tibio, teñido de resentimiento. «No es culpa tuya sola», susurré, «es nuestra». «Pero, ¿y ahora qué? ¿Huir como mi tío Ander?» Decidimos luchar. Él, con un abogado de derechos LGTB, demandó por difamación. Yo escribí un artículo anónimo en el periódico local, contando nuestra historia sin nombres. Un grito de humanidad en medio del fango. Pero el Cao Trao acechaba, inesperado como un rayo en cielo despejado. Una semana después, en una manifestación en la Plaza Moyúa, donde cientos coreaban al amor sin cadenas, vi a Raúl entre la multitud. No estaba solo, abrazaba a un hombre joven, pero sus ojos se clavaron en mi consaña. Después, un sobre en mi buzón, fotos mías con Fernando, tomadas a escondidas, y una nota: «Si no lo dejas, le mando esto a su jefe. Y a tu familia». Raúl. La traición de Raúl, celos del pasado, rencor no extinguido, me dejó helado. ¿Era esto el fin? Confronté a Fernando, mostrándole las fotos. «Tú, amigo, quiere destruirnos». Él, con rostro ceniciento, confesó: «Raúl nunca me perdonó por elegir la normalidad. Es tóxico, Javi». Lo corté hace años. La rabia nos unió en un abrazo feroz, pero el miedo nos separaba. ¿Denunciarlo? ¿Ignorarlo? Iker, sensible como un junco, lo intuyó: «Papá, Javi se va. No quiero que os vayáis como mamá». Aquellas palabras fueron el catalizador. Juramos proteger lo nuestro, pero el destino, sádico, preparaba su golpe maestro. El verano de 2025 llegó a Bilbao con un calor inusual.
como si el Cantábrico hubiera decidido vengarse de nuestras penas. Las playas de Algorta se llenaban de cuerpos aceitados, pero nosotros, Fernando y yo, nos escondíamos en las montañas de Gaztelugache, donde el mar rompía contra la ermita como un salmo pagano. Iker nos acompañaba, construyendo castillos de arena con sueños infantiles, ajeno al vendaval que se avecinaba. Habíamos decidido ignorar las amenazas de Raúl. Que tire sus fotos, dijo Fernando, ya no tengo nada que perder. Pero yo sabía que mentía, su suspensión laboral era un yugo. Y las noches lo asaltaban pesadillas de perder a su hijo. El clímax irrumpió en la fiesta de San Pedro, cuando las barcas iluminadas surcaban la ría como estrellas errantes. Estábamos allí, los tres, comiendo sardinas asadas en la orilla, cuando Raúl apareció, ebrio y furioso, con un grupo de amigos que olían a rencor. «Mira quiénes son los héroes del amor libre», escupió, blandiendo su móvil como un arma. «Fernando, el poli traidor, con su puto vasquito». La multitud se giró, murmullos convirtiéndose en abucheos. Iker se aferró a mi pierna, temblando, y Fernando, con la mandíbula tensa, avanzó: «Vete a la mierda, Raúl. Esto no es Logroño, aquí luchamos». Pero Raúl, en su delirio, pulsó play, un vídeo antiguo, de ellos dos en la playa, besándose con pasión juvenil. No era el nuestro, pero el impacto fue nuclear: gaps de la gente, flashes de móviles, y un titular en ciernes. El caos estalló. Un puñetazo voló, de un amigo de Raúl, o quizás de Fernando, no lo sé, y la pelea se generalizó. Cuerpos chocando bajo las luces de la ría. Yo protegí a Iker, corriendo con él hacia la patrulla cercana, mientras gritaba por Fernando. La Erchaincha intervino, y en el tumulto, vi a mi amor esposado, sangre en el labio, arrastrado como un criminal. «Es inocente», supliqué a los agentes, pero me ignoraron, reconociéndome como el implicado. Horas en la comisaría, interrogatorios que olían a prejuicio, ¿relación con el sospechoso? ¿Motivo de la riña? Fernando, desde el otro lado del cristal, me miró con ojos de perro apaleado: «Cuida de Iker. Te amo». La noche fue eterna. Llevé a Iker a mi piso, mi madre, heroica, lo acunó con cuentos vascos hasta que durmió, y esperé noticias. Al alba, el veredicto: Fernando acusado de agresión, Raúl con cargos menores por provocación. Pero el verdadero golpe fue la custodia. La abuela materna de Iker, alertada por el escándalo, demandó por entorno inmoral. «No pueden quitártelo», sollocé al teléfono, pero los abogados advirtieron: en España, el prejuicio aún pesa como una losa. Fernando, desde la celda, tomó la decisión que nos destrozaría: «Javi, renuncia a mí. Di que fue un error, que estás curado. Por Iker. Yo me iré, empezaré de cero en otro sitio». Su sacrificio me partió en dos. ¿Renunciar al amor por salvar a un niño? Era el dilema de Antígona, pero con sabor a pincho y lágrimas. Pasé días en vigilia, visitas a la cárcel, donde nos separaba el vidrio y nos unían las yemas de los dedos. Reuniones con mi familia, donde mi padre, arrepentido, murmuró: «Hijo, si es amor, lucha». Yo fui un idiota. Incluso la madre de Fernando vino, no con rosarios, sino con una disculpa temblorosa: «Mi hijo es un hombre bueno. No lo juzgué bien». Bilbao, en su diversidad, se movilizó: peticiones en change.org, artículos en el Correo defendiendo el derecho al amor en Euskadi, y una manifestación masiva en el Guggenheim, donde arcoíris y curriñas se fundían. El juicio fue un circo: testigos, vídeos virales, y Raúl, arrepentido en el banquillo, confesando su odio. Lo amaba tanto que lo destruí. Fernando, erguido en el estrado, habló con voz firme: «Soy gay, sí. Y padre, amante, poli. No soy un monstruo, soy humano». El juez, un vasco de mirada severa, falló a nuestro favor: absolución, custodia compartida, y una reprimenda al sistema por sesgos. Salimos del tribunal abrazados, Iker entre nosotros, bajo un sol que por fin calentaba. Pero la victoria tenía precio. Fernando renunció a la policía, abriendo una academia de autodefensa en Deusto, y yo, con el corazón cicatrizado, escribí nuestro libro. Esta historia, en realidad, un testimonio de amor resiliente. Hoy, un año después, caminamos por el puente de la Naja, el mismo donde todo empezó. Iker corre adelante, lanzando piedras al Nervión, y Fernando me toma la mano: «Sin miedo,
gracias por no rendirte, mi Vasco. Yo sonrío, besándolo bajo el cielo despejado. El amor no es una detención, amor. Es la llave que nos libera. Bilbao nos mira, testigo eterno, y en su corazón de hierro y niebla, sabemos que hemos ganado, no la batalla, sino la guerra de ser nosotros mismos.